Çekeyim mi seni? O zaman sıkı tutunmalısın. Yolcular kalmasın. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Eğlenceli miydi? Düşmedin mi? Biraz daha lütfen. Tamam, oraya git, sen tekrar çekeyim seni. Oraya götür. Evet, evet, biraz güç isteyen bir iş bu Gündüzcüğüm. Düşme. Sıkı tutundun mu? Okey misin? Geliyor, geliyor. 1, 2, 3. Düştü. Bu kadar yeterli mi sevgilim? Kapat bakalım. Bence kapat. Evet, okey. Evet, tamam. Goodbye. See you. Çıkıyor.